Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ po leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hu g'a haꞈ shaˉ taˇ jaw ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ puˍ aiˬ kawˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ yehˬ te piˇ ve, awˬ chiˇ awˬ hk'a leh te caˍ leh chehˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'a leh lawˬ caˇ ve nyi ma pfuhˇ leh venˇ k'awꞈ venˇ le ca lawˬ caˇ ve, peuˬ k'o tzuhˬ dawˬ leh k'awꞈ la k'o zuhꞈ k'o, tuꞈ hkanˍ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ tiˉ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ leh suh ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kaꞈ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ hk'aˇ ve le naˍ, dawˇ nyi htaˇ, miˇ yaˇ maˇ cawˬ leh le naˍ, lawˬ caˇ ve aꞈ nyi ma pfuhˇ kaꞈ maˇ g'a lawˬ caˇ ve leh le naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ tuꞈ hkanˍ le naˍ, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le naˍ, ca na maˇ g'a le. Yaꞈ nyi yawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve loˍ shiˍ le naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'anˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ g'a hpuˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ g'a hpuˇ ve leh a ciˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ g'a haꞈ g'awˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ dawˇ nyi aꞈ, a ciˉ dawˇ nawˇ aꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ 21 te 24 awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawehˬ teˇ maˬ, miˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ leh hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ peuˬ chehˇ nyi nyi. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hawˉ awˬ peꞈ kaꞈ nuˬ tuˬ yoˬ. Aˉ ceˬ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ, cheꞈ puiˉ ve awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'aꞈ maˇ k'awꞈ veuꞈ a. Chi tawˆ la paˍ maˇ cawˬ k'o, awˬ baˬ tawˆ e kaꞈ maˇ gaˬ. Yawˇ aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ tuˬ ve a shu cawˬ tuˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, tuꞈ hkanˍ tuˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ kaꞈ, miˬ k'oˍ chi hk'aw k'awꞈ poˬ tawˆ la ve leh, teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ naˉ jaˇ ve k'oˆ hpehꞈ ve, Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ cuˇ leh awˬ hk'a leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˇ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ Yoˇsehꞈ maˇ hk'aˇ lawˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ lehˬ mawˇ jeˬ kaꞈ sho poˬ, te to te leh maˇ shaˉ cuˇ kaꞈ tawˆ leh awˬ peuˬ taˆ g'awˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ leh, mvuhꞈ hk'u hk'ehꞈ jeꞈ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ leh, yawˇ ve hk'aw ve naˬ ve tzuhˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve hk'a peuˬ mehˉ k'ai leh, yawˇ teˇ hkui tiˉ lawˬ leh paˍ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ kuiˬ lo mui taˍ leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shaˉ cuˇ tawˆ ve g'a naˬ hk'aˇ chehˇ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui aˉ leh suh loˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, Yawˇbaˆ ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yawˇ maˇ k'oˆ lawˬ awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 te 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve pa taw, meuꞈ jehˇ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍyeˍlaˆ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le dawˇ a nyi. Daˍyeˍlaˆ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍyeˍlaˆ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve awˬ miˬ chaˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ g'a ce taˇ mvuhˇ hpe hk'aw ceh pehˬ lehꞈ daꞈ k'ai peuˬ ve, chi hk'e chi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai hehˉ le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo zuhꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ caˇ cheꞈ pehˍ na, yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ naˍ dawˇ nyi ve, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ lawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ mehˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve g'aˇ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ law maˇ hk'aˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha aꞈ kuˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ ce. Nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ na lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi, Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ nyi, Yawˇbaˆ htaꞈ dawˇ nyi, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ dawˇ nyi a nyi. Yawˇ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ sha ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'e le tuꞈ hkanˍ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ, dawˇ law kuiˬ maˇ ponˬ, maˇ peuˬ-e. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ ponˬ tawˆ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laˇ, shoˍ shaꞈ ve laˇ, peuˬ taˆ ve laˇ, hpu shi ca haˍ ve laˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ dawˇ haˍ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te g'a ve, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ. Nyi ma teˇ maˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ ceˇ. G'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ve hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve cawˬ htaˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, ha lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a-o tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpu-a leh maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te tuꞈ laˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ hpu-a ceh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇbaˆ yawˇ paw sha jaˇ ve chaw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ chaw yawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te tuꞈ piˇ-a ve, tuꞈ ve oˇ ve pa taw G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ daꞈ jaˇ ve nyiˇ pun ve awˬ bon Yawˇbaˆ g'a ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ-a laˇ k'o, shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ maˇ g'awˬ keu k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ htaˇ ngaˬ hui oxygen awˬ caˆ naˍ hk'awˇ keu leh mvuhˇ haw caˆ g'a keu g'awˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ haw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-a laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Bon maˇ lawˬ-a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma te le, bawˇ shiˍ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ haw meuˆ keu-a ve, mvuhˇ haw tawˆ-e laˇ k'o, cawˇ nehˆ paˆ yawˆ nyi haˍ nyi chawˇ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha g'aˇ nuˇ leh cawˇ nehˆ paˆ yawˆ k'ai tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ 245 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o, dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma meh le k'o, bon maˇ lawˬ lawehˬ te chehˇ k'o leh dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui geh maˇ cawˬ mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ, bon lawˬ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nawˬ meh tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ dawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nawˬ hk'anˇ chehˇ ve le. Nawˬ hk'anˇ ve chi htaꞈ nawˬ shiˍ-a laˇ, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ na g'a-a laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 13, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, haꞈ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ-a htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o kaꞈ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Hkehˉ chaw hpehꞈ la ve chaw mawˬ k'o, hk'a dehꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te keunˍ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, sha htaˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Haˍ htaˇ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, dawˇ law ve hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu neh laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ loˍ ve chaw k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ loˍ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ, dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ca puiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma yeˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon kaꞈ na laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.